Tus tub plhais dab tsi os? Ua keej keej na. Tus tub npe tuaj ua si yog koj ib leeg tuaj ua si yog? Ok, leej twg thiab koj nrog leej twg tuaj ua si playground no? Mom, Dad Madison os. Ok, koj puas haus water os? No, nce kom saud, koj nce puas laib? Nce kom saud os. Nce mus sab ABC saum koj soj. Mam mam, mam koj thiaj mus laib os. Tsis scary os, pais Mommy mam haub koj. Mus no, koj tsis ntshai os. Koj mus qhov twg mus? Ok, nce kom saud. Yog koj mus ua slide qhov twg los? Ok, tsij pais saud koj. Ok. Ua cas ua tsis los? Los kiag. Mam mam los kiag thiab lawm. Los. Yeah, muab yawm kis pov khib nyiab. Mommy ua cov no pov tseg ho thiaj los lawm. Ok, los los, tau los. Ua mas, los kiag. Koj ua tsi os? Tub npe ua tsi os? Koj pov khib nyiab os, thiaj tsis dirty os. Puas yog? Maxon, Maxon. Nws tsuab xyov mus ntoo, nws tuaj ua si nws tsuab mus ntoo. Maxon, koj ua tsi os? Yog me, yog me, cas koj tsis qhib neeg na yog me? Koj ua npleev pim nce cov koj los? No? Maxon. Wow, kuv tij laug Benjamin ua spider puas yog? Ok. Koj comfortable los? Ok. Wow. So much fun los? Ok. Yeah. Wow, tij laug Npe los nce lub ko hab los? Nce mus koj nce puas laib? Kuv tub Npe mas keej tshaj yom. Calm down. Pais qhov twg dua? Ok. Ok, koj mus saum ko, koj los ua, koj ua slide los qhov no los? Ok. Nce lawm koj los saud. Pais saud. Rau mus mis thaij koj thiab pom na. Ok, los los. Ub, npe nyob siab siab los. Three, two, one, go. Los las. Los las. Los mas. Tsuag. Ub, pom keej. Ai no tuaj tsuab av, ai no tsis tuaj ua si. Ai no tuaj tsuab av.